السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. Alors, toujours avec l'encadrement, et on passe à un autre exercice. L'énoncé de cet exercice est: sachant que x et y deux nombres réels tels que x est compris entre 6 et 8, y est compris entre moins 5 et moins 2. Alors, la première question, encadrer x plus y et x moins y et x sur y. La deuxième question, encadrer x au carré, y au carré, x plus y au carré et x moins y le tout au carré. Donc, alors on commence par la première question. Alors d'abord, on sait que x est compris entre 6 et 8 et y est compris entre moins 5 et moins 2. Donc c'est bon. Alors on a x égal. Alors la première question, on va encadrer x plus y. Donc encadrement de x plus y. Alors pour encadrer x plus y, d'abord on fait appel aux conditions de x et y. Donc on a d'abord x est compris entre, pardon, x est compris entre 8 et 6 et y est compris entre moins 2 et moins 5. Donc on va rassembler ces deux encadrements terme à terme et membre à membre. Donc on va voir ici x plus y. Et ici on va rassembler 8 avec moins 2. L'autre côté, on aura ici 6 plus moins 5. Alors on va calculer ça. Donc ça c'est 1. Donc 6 plus moins 5, c'est 1. Inférieur à x plus y. Et l'autre, 8 plus moins 2, c'est 6. Donc x et y sont encadrés entre 1 et 2 et 6. Donc بالنسبة لهاد التأطير, donc بغينا نأطرو x زائد y, شنو غنديرو؟ Donc غنجمعو الطرفين بجوج, الكبار يعني غنجمعهم مع بعضياتهم والصغار غنجمعهم مع بعضياتهم. بطبيعة الحال في الوسط غيكون عندي x plus y. Donc الا جمعنا 8 مع ناقص 2 غتعطينا 6, ولا جمعنا 6 مع ناقص 1 غتعطينا 1. Donc on passe à l'autre encadrement, c'est x moins y. Alors كيما شفنا في l'exercice اللي قبل, donc pour encadrer x moins y, d'abord on va faire appel à la condition sur y. On a y compris entre moins 2 et moins 5, c'est bon. Et encore, on va encadrer moins y. Donc غنأطر ناقص y هي الاولى. Donc شنو غيوقع؟ غنقلب الاعداد هنايا. Donc شنو غتعطيني؟ غتعطيني هنايا 5 وهنايا 2. Donc ناقص ناقص 5 هي 5, ناقص ناقص 2 هي 2. Donc après, on va voir x est compris entre 8 et 6 et on va rassembler ces deux inégalités, c'est-à-dire x plus moins y, c'est bon. Donc هي 5 زائد 8, l'autre 2 plus 6. Et on va calculer ça, donc 2 plus 6, c'est 8, inférieur à x moins y, inférieur ou égal à 13. C'est bon, ça c'est l'encadrement de x moins y. Alors on passe à l'autre encadrement, c'est x divisé par y. Alors on veut encadrer d'abord, pardon, on veut encadrer x sur y. Alors comme on a déjà fait pour x moins y, d'abord on va encadrer l'inverse de y. C'est bon? Donc on a d'abord y est compris entre moins 5 et moins 2. Donc l'inverse de y. Alors, بما أن y est compris entre deux nombres négatifs, c'est-à-dire que y est un nombre négatif. Donc, tous les nombres هادو, هاد الأعداد كاملين, sont de même signe, عندهم نفس الإشارة. Donc à l'inverse شنو غنديرو؟ شنو غيوقع؟ غيتبدل الترتيب ولا نقلبو الرموز. Donc الا بدلنا الترتيب شنو غيوقع عندنا؟ Donc غيرجع عندنا هنايا 1 sur moins 5 et ici 1 sur moins. 2. C'est bon. Après, on va faire appel à la condition de x. C'est que x est compris entre 8 et ici 6. C'est bon. Alors, كما درنا قبل في سميتو في l'exercice اللي قبل، شنو غندير؟ غندير الصغير في الكبير والكبير في الصغير pour avoir l'encadrement de x fois 1 sur y directement، ولا غنأطر ناقص واحد على y مضروبة في x، عاد عاوتاني من بعد غنرجع نأطر x على y. C'est bon. Donc انا غنديرها les deux méthodes، غنديرهم بجوج. Donc غنبداو بالاولى، la plus simple. Donc شنو غندير؟ غندير ça fois ça, donc 8 fois moins 1 sur 2, l'autre 1 sur moins 5 fois 6. C'est bon. On va voir ici, bien sûr, pardon, on va voir ici x fois 1 sur y. Donc alors, قبل ما نحط الرموز خصني نشوف شكون اللي كبر هنا وشكون اللي صغر. Donc شنو يعطيني هنايا؟ Donc غتعطيني 6 fois moins 5, donc هي 6 sur moins 5. L'autre غتعطيني, pardon, donc غتعطيني moins 8 sur 2. Moins 8 sur 2, c'est moins 4. شكون اللي كبر؟ واش moins 4 ولا 6 sur 5? Bien sûr que 6 sur 5 هي اللي كبر. علاش؟ لان هذه تعطينا 1 virgule, moins 1 virgule, لان ici moins 4. Donc غنرجع l'encadrement ديالي: ça fois ça, c'est x sur y. Donc كنت هذه هي اللي كبر، غادي يكون هنايا supérieur égal et ça supérieur égal, donc encore supérieur égal, supérieur égal. Donc كيما قلت لكم، غنعاود نديرها une autre façon. D'abord on a pardon, donc on a y, on a déjà, donc à ce niveau là انطلاقا من هنا شنو غندير؟ اول حاجه غنأطر، بما ان هذا عدد سالب donc غنرجعو positif. Donc شنو غندير؟ Donc غتكون عندي ناقص واحد على y غيكون positif، غيكون compris entre quoi et quoi? Donc غيكون هنايا 1 sur 5, ici c'est 1 sur 2. On va multiplier par quoi? Par x. Donc x هو compris entre 8 et ici 6. هاد les deux nombres sont positifs, c'est-à-dire غندير le produit ديالها sans aucun changement، يعني l'ordre غيبقى كما هو. Donc x مضروبه في ناقص واحد على y, on va voir ici c'est 8 sur 2. Donc هذا في هذا 8 fois 1 sur 2 هي 8 sur 2, et ça c'est 6 sur 5. Bien sûr, ça c'est moins xy, x sur y, c'est bon. Donc compris entre ça c'est 4 et ça c'est 6 sur 5. ولكن هنا لقيت moins x sur y, donc on veut x sur y, c'est-à-dire on va multiplier par moins 1, donc on va changer l'ordre ou bien on va changer les places. Donc هذا الا ضربته في moins 1 غيكون عندي moins 6 sur 5 et l'autre c'est moins 4. C'est bon. Donc on peut le faire comme ça ou bien comme cette méthode là. Alors l'autre question, c'est encadrer x au carré et y au carré. Donc pour x au carré, alors on a x est compris entre, donc ça c'est pour x au carré et ça pour y au carré. Donc x est compris entre 8 et 6. Alors puisque x est un nombre positif, au passage au carré, l'ordre ça va être comme il est. Donc ça, 8 au carré et 6 au carré. Donc on va voir ici x au carré inférieur. 8 au carré, c'est 64 et 6 au carré, c'est 36. Pour y, هنا كان عندي x positif. Alors y compris entre quoi et quoi? Compris entre deux nombres négatifs. C'est-à-dire que y est un nombre négatif. Donc au passage au carré, شنو غيوقع؟ Donc غنقلب، اما غنقلب الرمز ولا غنقلب الاعداد، الاماكن ديال الاعداد. Donc on va voir ici moins 5 au carré, ici moins 2 au carré. Donc moins 2 au carré, c'est 4, inférieur à y au carré, inférieur ou égal à 25. C'est bon. Alors ça, l'encadrement de y. Donc ردوا البال حيت كيكون عندي الاعداد السالبه كنقلب passage au carré كنقلب ولا كانوا الاعداد موجبه و passage au carré كيبقى كما هو يعني الترتيب كيبقى كما هو. Alors on passe à l'autre encadrement. Donc on va encadrer x plus y le tout au carré et x moins y le tout au carré. Alors on a encadré x plus y et on a encadré x moins y. Alors شنو كتلاحظوا بالنسبه ل x plus y? Ce sont des nombres positifs. Donc x plus y, عندنا déjà x plus y est compris entre 1 et ça, c'est 6. C'est bon. Donc au passage au carré, puisque sont deux nombres positifs, donc نيشان شنو غيوقع عندي? Donc غيبقى l'ordre كيما هو. Donc on va faire ça au carré, 6 أس 2 هي 36 et 1 au carré, c'est 1. Alors l'autre, pour x moins y, on a déjà encadré x moins y. Alors il est compris entre 8 et 13, donc 8, ici 13. Donc au passage au carré, puisque c'est un nombre positif, شنو غيوقع? Donc au passage au carré غيبقى عندي le même ordre. Donc غندير 8 au carré, 8 أس 2 هي 64 et 13 au carré, c'est 169. C'est bon. Alors ça, pour cet exercice, on passe à un autre exercice, toujours avec le cours d'ordre et opération.